Inggih, atur pining titiang ring para pamiarsa sareng sami. Sadurung titiang nglanturang sesolahan drama gong, pinih ajeng aksi mungguing sembah pangastungkara titiang. Om Swastiastu, Namo Siwa Budaya. Atur pangaksaman titiang. Pinaka panglantur sembah pangubakti titiang ring Ratu Ida Dané titiang sareng sinamian sané sampun ledang ngrauhin titiang rahinané mangkin. Titiang saking rombongan Drama Gong Bara Budaya Polres Klungkung, Duta Kabupaten Klungkung, sida ngaturang ayah rahayu. Sangkaning pasuécan Ida Betara Betari sané mrika mriki niki, sida titiang aturang ayah rahayu. Ayo. Ratu pamiarsa sareng sinami. Mungguing crita sané katur rahinané mangkin mapiteges manik lebur gangsa. Manik lebur gangsa. Manik lebur gangsa. Ratu para pamiarsa. Niki wénten Gusti titiang. Surya titiang sané cecak ring sajeroning bangkong. Ledang. Ngicén titiang piteket-piteket. Lamakané anggon titiang pamargi ring pungkur wekas. Inggih. Ratu para pamiarsa sareng sinami. Mugi sangkaning pasuécan Ida Betara Betari sareng samian. Titiang Tal samian. Ngamangguhang dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, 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 Om. Sira Détya Kalamaya ngawang-ngawang. Apa sudah? Wah, raméné panjak-panjak di Bansilan. Om Swastiastu. Perkenalkan, adan titiang Ketut Lempok. Titiang mamarekan iriki ring Kauripan. Ngiring Ida Dwagung Gedé Putran Jaya. Ida nak bagus. Wikan. Tiang maan masih tres-tresan bagus, bedik-bedik kawan. Amun to makelona tiang mamarekan riki, tapi lacur tunangan tiang sing lah. Pidan taén tiang lah tunangan, nak uli Dauh Tukad. Adané Sarinem Mere Jahe. Sarinem Mere Jahe, nak uli Dauh Tukad. Woi, dot tiang kéné ngajak tunangan tiang mulih makenalan jak mémén tiang pang kadong akrab ya jak calon matuan itu. Suba kéto, dot ka jumah tiang, kepungkina mémén tiang suba ngaé canang. Takonina kéné, "Mék, Mék, Mémék ngapain tuh?" "Di sini, sini, sini. Mémék sedang menjarit, menjarit," gitu. Takonina tiang, "Apa madan menjarit?" Dia nak menjahitan adané. Bin jebos to, bin tepukina mémén cai, ngaba bunga wadah sok. Takonina bin mémén cai, jak Sarinem Mere Jahe. "Mék, Mék, ngapain tuh, Mék?" "Sini, sini. Mémék sedang bertanding." Wah, masang kuda-kuda Sarinem. Ada yang bertanding apa? Beli, beli. Bertanding apaan sih? Gitu ya. Oh, itu nak nanding canang namanya itu. Papan buat naik kaleng ya, memarekan ya, ke puri ya. Suba kéto neked ka jumah, soré jam mulih, dapetang tiang Sarinem betul ada jumah. Takénin tiang mémén cai, "Mék, Mék, tunangan cai Sarinem kija?" Pun nengeng matan mémén cai. "Dong cai ngelah tunangan Sarinem sing mragatang apa gitu." "Adi kéto, Mék?" "Men, ya ngaé jukut di puon. Ya pengrodok, matakon ya. 'Mék, Mék, sekarang sayurnya diapain?' Pulang, pulang," gitu aja mémén cai. Jani madas ya mulih. Wih, kacau betul jani milu kéné, perkumpulan Ijo Lumut, Ikatan Jomblo Lucu dan Imut-Imut. Kalau cang kan di dia yang memarekan tiang lah nyama I Léntung, jak sing taén mamaluan ya teka ke puri. Setakut tiang yang maluan, ada gaé tiang sama di dia. Mula di rumah kita jauh kena. Muturang nyamuk, muturang jelék timpal, jeg buung mantep. Adi kéto? Saja ya. Di déwék mau marekan ajak dadua dini. Betepuk nyamuk sing ada dini. Patut alih nak lédék pedidi tangga. Masesai cang ngalih ci, masa cang ngalih ci, ci sing taén ngalih cang. Ci buang sing tangkil ketiga sebenarnya ci. Nyamuk jelék-jelék kaki bener. Nyamuk, nyanang di tongos, banyak luung nang, biar ya jelék. Banyak luung nang, sing dodani ni. Do nyamuk jelék-jelék, anak, awan ci luung. Lebih dah bangko ci anak kan nyala. Wih, adi keras itu ci. Nah, cang bagi dia boleh. Aduh, ni. Sing no ci sebab cang. Kenapa ci? Cang gelem tau ci. Meh, gelem ci. Mirip bangko, cang ci nyamuk sing tawang ci. Gelem ci to buang hiburan. Tuh, maksud ci ni? Eh, hibur, hibur apa-apa. Bang sing cek ini ngeruku, gitu, mau kada gelem. Oh, ci kang hibur cang ya. Hibur apa-apa. Nah. Eh. Oke. Mau cecimpedan. Mau cecimpedan? Oh. Bisa, ci. Heh, cang bisa, ci bisa nyautin takon cang. Nah, apa takon lagi? Cang ngelah katak. Katak né judulné. Katak. Nah. Cang ngelah katak mesti. Begitu yén makecos katak cangé acepok né améter. Wih. Cos améter. Oh. Ada tukad. Tukad. Tukad 3 méter. 3 méter. Jani dot katak to ngliwatin tukad to ping kuda ya makecos. Hah, ini kéto-kéto dah nganti nak né moto-moto dah mana ci nawang. Ada dah nawang jenis-jenis. Boleh, boleh, tak boleh kuda, Bos. Ping kuda kecos. Eh, nawang. Ping kuda kecos. Kencang ping telu kecos. Adi ping telu. 3 méter tukadé. Cos, cos, cos. Kan tekon. Wah, otak ci di dengkul. Maksud ci? Ping cepok ya makecos. Adi ping cepok. Jani tukad 3 méter. Makecos cepok méter. Cos, gila ya. Ditanggu ya tekan. Berarti dia sing ngidang makecos ya, ulangi ya. Makecos dia. Ya. Lék-lék to, dunggang, Bo. Udah ci lah katak. Besik. Lah katak besik, besombong. Cang dua lah katak. Ih, ci lah katak. Lah. Lah. Cang lah katak dua. Terus? Makecos cepok méter. Cos cepok méter. Ada tukad 6 méter. 6 méter. Pang kuda makecos katak cangé pang neked 2 méter to. Wih, jalan mula ci ngalih amah. Acepok lu. Ah, sing adung-dung. Men? Pang telu ya makecos. Adi ping telu. Tanah mesti ping 3 méter. 3 méter pang iya. Oh, tanah 3 méter. Cos, cos, cos. Oh. Man katak ci besik gitu ya. Iya, katak ci besik ngojek yo. Kota pertimbangan dewan kamu, bareng magandong. Wah, ci mula sakit bener ya. Apa beda kon aji? Oh, begini. Gending. Bisa, ci. Wah, bisa, cang liu lah. Nah, ci begini. Gending apa nak iki? Nah, apa aja besuak gending ini? Cang ngerti. Nah. Cang gending, sing amasang, nah. Eh, kan? Cang magending, ci ngamasang. Ci magending, cang ngamasang. Oh. Ada yang ci jalikan bunga cang. Eh, itu maksud cang. Sing ci. Nah, cang magending, ci natai. Ada yang ci kloset bunga cang. Ci magending. Ci ngartiang itu maksudnya. Cang ngarti. Oh. Nah, suang. Weh, nah. Cang ngarti bertaraf internasional nih. Hari ini saja tidak. Berakandung nyamuk kembar patuh-patuh. Nah, terus, terus, terus. Ya, artian, eh. Iya, artian cang. Nah, ini. Lekad di warongan nanging yo matungkas ai. Eh, terus, terus. Saling tusuk. Nah, terus, terus. Pang sing kanti mabrarakan. Misi saling tusuk mabrarakan. Cang nawang kan ngene gini, tapi ih. Apa kan, Ci? Gigi jadi. Wih, begini gini, cuma begini gitu. Wih, adi gitu, Ci. Kenapa aku bisa? Kene otak, Ci. Lakar di cicing pasih ngeres otak, Ci. Iya, cenik-cenik. Berangkat. Oh. Sing ada nak gedé landung, sing ada yang gedé landung yang nak nikul jan. Kecil ya jan. Oh. Men, isi saling busuk beberapa. Dijané busuk-busuk tuh. Nyama kemar patuh-patuh patuh ya tegoné sing ada yang depan besik, tegoan besik sing ada. Oh. Lekad si barengan. Lekad si barengan, si bareng ya gaéné. Jani gaéné di kébot, di kenawan gaéné sangkal ya matungkas, yén sing matungkas sing nak dijan. Oh. Saling tusuk. Men, nah. Men tuh, palit-palitné tuh. Yén sing misi palit, sing jan adan. Pas. Pas sing kanti mabrarakan harus mulai tuh. Pas sing mabrarakan patuh tekén corak dua orang pemimpin, ketua dan wakil, sida nglindungin masyarakat gitu. Awas, Ci. Mbok, ajin. Ci, lah, gending. Wéh, ajin gelem-geleman kéné. Nah, betuan, ding, Ci. Nah, antos, cara mukena malu. Iya. Nah, antos sih. Gedé mula. Mula bikin. Jaon yén rasayang. Nah, terus, terus. Ini cara. Gedé mula. Hah? Pelitang ya anggut-anggut. Oh, nah sing anggut, yo, sing anggut. Jaon yén rasayang. Uli muncuk neked di bungking. Eh? Aduh. Eh, eh, eh. Aduh. Jaon sajan. Maguyang ya maplisan. Aduh, sing juari siapa? Wah, iya, mau pelukan polon cilik ini. Aduh. Misi maguyang maplisan tuh. Duh, sing juari cak orang. Eh, bulah. Oh. Wih. Pelitang anggut-anggut. Wih. Sing ci tawang. Tuh. Tawang cang sing bani cang orang. Tuh madan biu. Tadi biu. Gedé bulah. Oh, ini gedé bulah. Pelitang ya anggut, anggut ya pelitang pelit. Pelit. Pelit si anggut-anggut. Ah. Tuh madan anggut-anggut. Oh, karena sing anggut dia, anggut-anggut ya. Oh. Begitu? Jangan, ya, saya kan jani. Oh. Misi maguyang maplisan. Mati bunga tine, masa mau jujuk. Iya, maplisan. Oh. Oke. Oh. Dua kali kali ini. Eh. Oke. Eh, ini kan gelem. Oh. Cang ituan, taén gelem keket. Tuh, pok. Cang gelem nah, cang sakit. Nah, sakit. Matan cang kabur. Matan cini kabur. Oh. Bek kudang wai. Uling puan kabur. Amun bek kabur uling puan, jak lapor polisi. Langsung cing kengken. Iya, nah ada pengumuman kita kabur lebih dari 2 hari harus lapor polisi. Kengken, Ci. Oke, matan cini kabur. Eh, panak ya, Ibu. Kabur tuh saru tuh bocah, ada si kabur mulai mengancam. Saru tuh, not itu lamun adané. Tuh. Sing kabur. Lamun adané lamun. Tuh, tuh. Oh, nasiné kemang. Makan sini lamun. Oh. Gua cuma periksa. Wow. Gitu. Kenapa sepilas mata? Ah, spesialis ke bungut sini. Mana ada apa, Ratna? Sepilis, Ratna. Lé, tuh. Lé, ini benar spesialis mata. Oh. Kok ditu, Cang? Periksana aja, Bu Dokter. Meni mau periksa sih. Oh, langsung, Cang, tes ditu. Meni, kalau dia dia cuma tes. Oh, édéngan cang huruf paling cenik, sayang. Wih, huruf paling cenik. Oh, men tik-tiké. Sing amun tik-tiké, amun titik. Oh, titik kan? Titik sing. Oh. Oh, gitu takonina cang, cang Bu Dokter. Oke. Pak Kadék, Pak Kadék. Coba ini, Pak Kadék. Nyidang Pak maca. Mat? Bin so bin cang, bin jo bin cang, bin so bin cang. Saut, tondok. Oh, nama tajilé lamun sing. Oh, sing. Sing. Ah. Begitu penasaran, Bu Dokter. Bin cang di nguruk di gentenan di mudi. Oh, di gentenan. Oh. Man? Begitu bin cang takonina. Iya. Pak Kadek, Pak Kadek. Coba niki Pak Kadek. Kena bin Pak maca. Man? Lah tekan cang terus. Tandok kita. Ini gentenan semidan semacam. Begitu bin huruf paling gedé cang di. Nah, huruf paling gedé coba. Oh. Man? Bin cang takonina. Pak Kadek, Pak Kadek. Yén né pasti kena bin Pak maca. Tandok. Adi né gedé bah buta bisa cini. Oh, masaut cang. Tiang tan ten bisa maca. Tuh, malu pada lihat, Ci. Wah, sing bisa maca, kéngkénang maca. Oh, begitu. Ke tengah, Bu Dokter. Man? Nyemak pil, yo. Begitu. Nu masih kabur mata cang, Bu, amah cang. Eh, ci dokter cini sing luwung, no. Cang ugasné, man, masih bilang gitu. Wih. Ayo, kena penyakit cang, cang. Eh, kenapa, oh, lamur mata cang, yo. Ah, obatin. Nah, itu yang mana mata cang lamur. Ah, tuh. Waktu itu mau periksa ke cang dokter, onden lah obat cang. Onden lah obat. Bos seger cang. Wih, hebat. Jani kena cang kéné. Mungkin. Boyong anu ci dini. Pak, dalem cang. Anak tulungan lagi cang. Bacang itu obat ini ngalih kok. Né obat mujarab. Jani masih dadi ngomong sampah plastik. Au. Mengurangi sampah plastik. Au. Pasti merusak lingkungan. Au, jelek, ngalih. Né ci cukup makan tiga kali sehari. Wih. Né tiga kali sehari, né tiga kali sehari. Wih. Lamun dong, dia guna kena aku kudo. Yé, ci wak lengeh. Lék-lék amuné ulung bé bangka ci. Oké, oké, cara. Ini carané pang main otak ci né masih. Oké. Uling. Oh, uling. Angon bubuh. Wih. Pang cai bén cai ngamah bubuh pil. Oké, paling si malu ngamah bubuh. Oh, eh, ci geradak duduk. Sakit. Né apa obat main langsung seger? Nah, becek ada obatnya. Obatné ngilangké dari parekan. Pang cai ngamah bubuh pil. Akhir, akhirnya itu dulu. Buat pengajum cainé, tapi bukan telah. Telah. Jeling kelawaning telah. Jadi, cainé tinggal. Yén mara cai sesengon makejauhan, ngajum gudang gelahé. Ilénto muntul karen telah, cai karena gesin. Men? Tiang sampun ngangsol jatuh ngapon, bener ibu ni. Kan sampun ibu pun nyangkut. Tegesin lagi. Pang menah daya tu menyambung, pang menah daya tu memarkan rapi hubungan. Jadi, kenapa? Mapan rua bhinéda sing sida mapasahan. Yén jani gelah sida maprilaksanan sing beneh, yén awak mani kuat. Ini lantas laksanan lagi. Cai patut ngingetin. Matur begiling kapining bulan lagi. Mapan pisereng kayun Ida I Aji pang sida nyumbah. Sida mamasang. Pang sida Ida I Aji. Déwagung, yén sapunika kayun Palungguh Cokor Déwa sampunang rada-rada nunas ica ring Ida Hyang Parama Kawi. Minab lingsanané nunas wecan ica, sida Palungguh Cokor Déwa madang putra. Sangkaning punika, inggih ring saking punika. Betul. Sang. Palungguh Cokor Déwa polih masemaya. Ada jari. Anu. Nggih. Pasti ke suba gelah kasepan kuda-kuda. Mapan dengan senang pasti gelah. Ayo, ayo, Palungguh Cokor Déwa sebenarnya. Ayo, kemudian. Tidak ada masalah berarti. Matur, tapi ada yang lari sebenarnya. Nggih, ya kan. Niku bagian titiang. Aku sedang nyari. Titiang langsung pamit, Rongkong. Bagus. Mila titiang rereh anggan Bali Cokor Déwa, jeg saget riki sampun panggih titiang. Duh, dadi paman déwék tangkil. Beli Agung Gelah, mesti paman, ijin paman. Kenapa? Nika sampun, Dwagung. Napi maan titiang aturang? Uli dija maan titiang matur, Ratu Dwagung. Loh, kéné mungkin, Loh. Mari Dwagung, Loh. Ini kan beli. Maksudnya, Loh, Diana lah. Beli masih sing nawang. Ida Dwagung nak melancaran. Melancaran mengkeb-mengkeb ya, no. Iya, mengkeb kan ngiringan. Beli nak beli kambang dari Ida Dwagung. Ida Dwagung mapunangis seger. Masisiran nyelep. Ngangge parfum nyi ngaluk. Beli sing nawang. Cek tumbén Ida Dwagung. Dwagung Istri, puniki titiang wau punika mangda ngaturang séwala patra puniki sareng Palungguh Cokor Déwa. Pang ten lipat titiang, titiang nusul pamit, Dwagung. Titiang pamit. Menoa matur, Bli. Dadi tumbén jani, ya, misi serat-seratan kéné. Jani romantis. Suryané pacén mangkin. Pacén jelas jani. Kasihan kamu surat ini. Sayang biji, namanya gelah. Surat kalian sudah bangun. Ayo, bos, ini kau dari raga. Kuwi, sampunan kalian yang sudah kuwi. Nomor 1. Yang matakon ka kuning nyai. Nak kénkén ada di belakang. Nang matur, matur. Matur. Wéh, wéh, wéh. Boleh pancaran. Bisa jadi deh. Eh, lu. Nyai rumasa gedeg, tapi ukuran laki. Yén parekan patut suci tapi kegustian. Yang matur tapi ngelah. Nah, kéngkén ada lagi. Sampun becik, sampun becik, kéngkén nyanyi. Sampun becik, ada kembali dewa boleh lancaran. Lancaran. Meja-meja, kalau mau percaya. Meja. Nah, sekenang atur, Mas. Ayo, kalau kembali rumah, ini ya. Adi, rasa sing selengegan yén buka beli. Yén pén pada seraina yén beli rauh, rauhin buka déwa. Ada déwa nyangger ban kenyem. Déwa lan kini beli déwa. Yén mirib beli pelih, nang baosang, yén ditu mirib pelih beli. Nénten madaya titiang. Tiang madaya pikayunan sakadi asapunika. Yén tiang puniki rasa bakti titiang, rasa sayang titiang mrabi ring anggan beli, napi minab kirang tiang? Niki sampun ngawinang sakit manah titiang. Surat ya, surat. Banyak, banyak, banyak. Limang tiban tah makurenan. Adi Diah Adnyaswari Mas Mirah Beline Anggan Ida. Wih, romantis bunga Cokor Déwa. Kecil. Ampurayang anggan beline sane mangkin. Cutet cumpu tan cumpu I Dewa, beli pacang ngambil rabi malih. Wih. Wih, wih, tetap. Sing ada sing beli nulis surat begini tapi ini. Nah, ini magalangan Dewa mbok sampai ini. Nyén sujatine ngaturin Dewa surat. Sira mangkin sios ring parekan ini. Ayo. Dadi parekan sayang, Mangga Cokor Dewa. Sing ada lén. Nang sekenang, lho. Nyén sujatine. Ento. Wah, kali ya. Loh, Santi, ada baik sih. Tapi itu. Entong, Cai. Inggih, Jang. Telah mai ke Udayana. Tapi sing adi benten, benten pacet. Nggih. Kéwala. Nggih. Kadén ada nak maosang. Nggih. Yén lakar mapikolih. Ada udah pada lakar saratan cai. Nggih. Sip. Tapi takon mulai aku. Inggih, napi kadén apa lo Cokor Déwa? Kadén cai. Ané mula paling pageh, jadi ini ngiringang gelah, kalau gelah gelah saja. Nggih, titiang. Wah, jadi liwat, ada Nah, coba lengah itu. Emang mana sih? Nggih. Cai mana nanti? Nggih. Di sebuah. Nggih. Titiang kan parekan Palungguh Cokor Déwa, Palungguh Cokor Déwa wikan. Titiang parekan Cokor Déwa, boleh krekesan dua gede. Wih. Nang nikang makan saya mah. Napi puniki? Ada cai ngaturang surat kapining adin, Pak. Wih, tan wénten to. Sing ada. Tan wénten, pira kénten? Oh, Losari dikasih. Wih. Losari. Kéngkén. Oh, mai. Amat beli orang ya. Hei. Kéné ia pesaja. Cai nganten sebelum ini. Benehné kancut di lambé, bungut di lambé. Apa aturan nyiken Ida Dwagung? Dwagung juga kabeh negeri. Kéngkén makan di kerja. Yén wis mara ké beli ngaturan soal takut dan Dwagung. Sing inget. Inget ya, sing inget ada cang dini. Berarti ada beli ngaturan. Dija cang ngaturan-ngaturan? Dini. Dija. Ada. Au. Eh, banyak lihat. Au. Sajan bungut cainé ngarep isi. Dija beli ngaturan surat. Dini. Dija. Au. Lames bungut cainé. Oh, dija. Yan biasa ada mapesen nanang jani bilang. Pang sida jani gelah pira cai rambut. Kéwala. Mapan pratingkah nyaman jani suba tujuan. Ané lakar ngawinang kena turun baik. Ayo, dulu, dulu. Jamin. Balik lah. Pada mampu kocok dewa. Mula patut ganda pati. Eh, ada apa? Kenapa kita lagi? Ada apa? Ya, Cang. Anda aja dua kali. Aku, Cik. Ampura titiang, Prabu. Lo, cara siap mataku di bawah. Oh iya, titiang ajerih, pademang payu Cakor Déwa. Men? Ya, wantah sadurung titiang padem. Mangda polih titiang matur, matur ya, Cakor Déwa. Di sastrané katulis, yén pajalan Sang Hyang Atma, jang-jang janggal. Yén pét pada nu ada anu ngenang di pét pada. Pang sida tumus pajalan atman jani ngungsi né madan neraka. Apa ada di belakang? Sayuwakti titiang sami ngaturang séwala pada punika. Sapunapi Ida? Rikala titiang ngaturang séwala pada. Duka Ida. Boten gelah memengos. Janitra Ida. Nah, nika sampun becik. Adi tak suka becik. Wah, wah. Yén cara mapineh cainé, yén ada anak umur, anak umur, anak umur, anak umur. Bagus. Yén sampun aring Palungguh Cokor Déwa Janitra, aring Palungguh Cokor Déwa duka, nika sampun cihna Ida Dwagung Gusti kantun tresna ring Palungguh. Yén nénten Ida Janitra, yén nénten Ida duka, pastika sampun nénten tresna malih ring Palungguh Cokor Déwa. Sané mangkin sapunapi? Wantah sangkaning laksanan titiang mrad dangan Palungguh Cokor Déwa. Mrad, pademang, ya. Ah, pademang, ya. Ternyata, wah. Ada dong. Nggih. Nggih. Mungkin buat kali ada menahi. Patut aku. Mapan cai ngawinang ada menahi. Nang atur. Nggih, bagian titiang utang cara puniki, Dwagung. Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Dwagung Istri. Iwang sayuwakti parilaksanan titiang sané wau. Punika wantah anggén titiang nyukupi kayun Palungguh Cokor Déwa. Sané mangkin becikan kenyung lho aku. Yén terus Palungguh Cokor Déwa nyemu, nyebeng, ical kalistuayuan Palungguh Cokor Déwa, Dwagung. Nénten-nénten, Dwagung. Dadi énggal Janitra nepukin déwék beliné. Remaja anak luh. Yang lungsur mabakti. Ning kita apa? Loh. Maju ngantennya. Sing ujang-ujangan nih. Di kecaping sastra, pang cai nawang. Yén anak malaksana mula pati. Siu tiban tawang. Wih, adi serang si muka, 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 muka. Ini tali ini. Ujang iki tali ini. Tali puniki. Nek ada ibu sing dadi. Wah, janji akeh titiang mesal saang. Wah, sing ada ibu. Lah, kan kae. Aduh. Mbok entuk digradak untuk inggih titiang monggo. Nang alih dulu kita dulu. Nah, sama yang anak itu beli. Mana bukan dewan ibu ibu. Sakéwala. Yén kenehang beli buat aku ya, gitu. Awanan beli ngrauhin pranagata, ketamanan tentang Bali. Mapan misalkan raosan. As, Ida anaké lingsir, Ida jagi lakar ngwangun. Nah, seneng atas kayun Ida, beli kelawan Ida Déwa, pang sida pada kanggo diajeng. Yéning kadi asapunika, Biang. Masih malah kaset. Mbok entuk mah. Tari. Pirang dina punika tumang lawas kadi. Ni déwék mamarekaning ngiring Ida Anak Agung ngéderang. Ida Anak Agung kalintang wicaksana. Wasiti ngucap wasiti. Yén kéto tantah Ratu, Ratu panjenengané sing ada purun ring linggih, ring linggih Ida Anak Agung. Kéto masih panjang. Madah ya I Gusti nunggil bakti ring Ida Anak Agung. Kéwala. Pada ning ranang sepet keneh. Polih 20 tiban yén déwék dadi patih, dadi belik sakti dini, kondén pengisi pengkeneh. Wéh, Agung Puri Pancri. Nyén kadén cai Agung? Yén gamayang bener, waluya cai induk. Belik celut ban bener ngejuk. Walendeng waluna. Ya Agung suba kecotah bener banyak. Inang daya, mungkin daya, yén kéto lantas berangkat. Anaké Agung nitah di déwék kapan sida katur ring ajeng Ida. Madak pan patuh keneh di déwéké lén kayun Ida. Pang sing ina kasih. Paman, Paman Agung kéto masih Paman Agung. Kadi rasa ayu bakih gelah ida panganan ican. Yén dia mau gelik-gelik atur Paman begini. Ini di suwa duaran gelah jani gelah ngomong. Yén kayun-kayun yang gelik, uling gelah maru ngerabian mai ke puri. Paman sudah membakti kapan ini depan ini hidup dia. Yén dadi pangidihan gelah kapining nuwun Paman. Pang prasida Paman melah-melah, ngenterang banyak gelah dini di bumi Gorepan, banyak gelah di Pondok Pesisir, pang kaya kawekas, tapi banyak gelah dini Paman boya. Satepung Nyai Ida Nata Nanging Singsal, Dian Tio Anggina Sawit Dian Imun Hiji. Kita masih Paman Agung, buat Paman Agung. Yén buat tulahan bumi, tulahan jagat, rasa sing sida, lah, kita masih Paman. Sida panjak gelah nemu ané madan gemah ripah loh jinawi. Oké, sangkan ada Paman, kita masih sebanding panjak gelah. Oh, nenek. Bagian banyak. Sami, ini banyak. Sapunika lemah. Sami banyak-banyak anu. Wayan nyidang gelah. Sakéwala rwa bhinéda di jagaté sing dadi paman. Jelék mawinan gelah. Ada ané ngranayang sebet keneh gelah. Tapi di kepriang, dados pramangkin patiosan kanurunan mriki. Menawi dadi tiang kirang, ngiring-ngiring sepuluh kang mriki niki. Ing punika ring pamunangan titiang kirang sebab titiang kirang sepuluh. Ampurayang titiang, tiang dados pramangkin patiosan kanurunan mriki. Adi, yén buat tresnan, satia adi ngayahin beli, ini disuruh dalam. Sakéwala, ané ngranayang beli sebet kejadian. Yén kesangkaning koi cening bagus. Tiban kudang tiban kadén alaki rabi ngajak cening ayu. Kanti jani kondén masih nyidang. Bukan ayu. Kita keberpisahan aja kita masih nyidang. Ané lakar proses kita sana juga di Jakarta. Petrada sing lantas cening bagus latihan. Kemudian kering lah temu. Oh, boya dadi tiang purun ring inggih Palungguh Surya. Indik pianak sampun 5 warsa rajan ulung. Yéning nénten madué sinah campur. Oh, napi Palungguh Cokor Déwa sampun lali? Ring Palungguh Cokor Déwa ring pajarakan. Madué istri sané kawasa. Sadurung Palungguh Cokor Déwa, bebrayan tiang. Ada genah masih atur beliné dingah apa? Suba 5 warsa Ida Dwagung Putra ngalap rabi. Kondén ada lakar ngemedalang putra kita. Nah, sakéwala, ané singsal, ané soléh, dingeh tiang dan kuping tiang. Pang Ida anaké ané ngalap rabi, bantu ke bumi kuda. Dilewat. Kéngkén pajarakan lawan dapura, kéto masih baik betul. Héi, kéngkén. Hop. Yén balian, bukan balian suku. Yén masih. Ayo, balian, budiang balian. Dukun, budang dukun, suba ngaturang ayah mai. Sing masih prasida lakar Ida anakan pokok. Mirip kondén ada paselisan kita awanan, geus mut-mut lakar berusaha. Yén angkat atur titiang, kayun-kayunan liat, bilang-bilang liat sadurung ngelingin atur nyaman. Wani kemanah untuk titiang kamu. Yadian sampun duwé anak alit kematian tahun durung. Inggih, becik, wantah pantaran aku waktu. Mangda Ida anak alit masuci laksana yen mrika ring Deleng Wana ring alas. Agung. Aja. Ayah tan petulang aluh paman dina. Kadén paman nawang, kéngkén, wikas puri pajarakan kapining gelah. Sing suka gelah laman puri. Adénan, petulang gelah. Oh, nika wantah atur titiang. Yén kakat Palungguh sané mangkin wénten atur yama. Mangda yanak nyuci laksana irika ring alas Wanagiri. Pang yang mangda yama sané ngemit pamargin yanak ring alas Wanagiri. Da beli sangsaya tekén bakti nyaman. Yanom bani nyapa, bani lakar ngaturang ayah kéto ya. Engkas Ida anaké alit, mangda kala. Penting boleh. Yén kemanah antuk tiang, Ida mangda rauh ngadep. Paman Agung, bukan antuk dua-duan. Paman ané matur, paman ané matur. Sampun pun terus saya. Sangkaning baktin titiang ring linggih pangurus. Titiang pacang ngenit pamargin yana ka alas. Sané mangkin mangda yana. Penaké bukan. Sekadi mangkin kasepan titiang asli niki. Duaning wénten terus pangandikan aji saking titiang, pajak saking niki. Tapi wénten kasepan kami semua. Ini Bagus Déwa. Dia ada atur. Pengabih sini. Itu masih kemenakannya. Muji sini khusus ané madan alas Wanagiri. Dumadak dumadik. Suéca Ida Hyang Widhi. Wit sangkaning putri jujur ke alas Wanagiri presiden ing Mahdiana. Ini medal kena aji. Aji, tapi kan ini kan dasar itu wénten untuk Bapak jam 2. Tiga mata saya. Seperti tadi yang sakit budi. Permanen. Paman, kéné masih kurang. Melah-melah ya. Nggih, Bang Mas Mario. Yang pacang ngiring sepengantin. Udah, udah, aku mabuk. Malih wawanin titiang matur, kali menawi manungsa Kori Déwa. Ring indik padewasan duaning mangkin. Sangsaya dados manah. Ring sastra mangkin. Tan purun titiang pacang ngaturang antuk pramangkin Ida Anadi Agung, mamatur uga ring Ida. Tapi mawanan wénten paduan dué matur tunas. Hé, Om, adi anom mabalik kori. Yén dikétoné anom sangsaya. Yakung pacang ngemit pamargin Ida ka Banyuwangi. Nyaman beliné sing dia sangsaya, malah tambah yang semua beli lakar ini. Yén awanan kita tadi, kata sudah, sasih apa nih jadi? Patut lakar berjalan apa sih? Ini patut lakar di belakang dewasa. Wah, Ida, sangat. Wah, tua, tua, tua. Mangda nénten titiang panjang, terus titiang ring nirun genah titiang ring ajeng anu protokol Déwa mangkin tunas titiang tunas. Yén sapunika atur titiang, titiang wantah anu protokol. Anom, kita masih Paman Agung. Nah, ada sangat makan. Bertumpu naik ini bagus, kata jujur alas Wanagiri. Nah, sebenarnya jadi bagus berjalan. Mangkin pengajian agung. Asih kibakti ring Ida Betara pamitan. Wadah dumadi. Wit sangkaning suci jang yang uji. Berjalan sini bagus. Bersuci membangun. Gerak kemudian, Pak. Misi. Engkén, buuk menjebak. Yén bebuk kaget. Eh, Agung Puri Pancing. Yén kamayang bener, cai waluya, cai ratu. Ngelempoh kepadon bener di pucuk. Kadén suba cai mati. Kemudian kena ngelempoh di pucuk, sing ada nih. Ngalih selah lakar kuk balung cai lakar suk. Yén suba cai walas, suba jalan mati. Cai perang. Wah. Yén ngorang nakep parang dadua kedua semeton, ni suba sing bakat ané besik, ané besik bakat. Nggih. Jani Agung Butajaya lakar luas preman. Yén kadén Ni Agung, Ni Agung ingan liat ingan besik, anu lo, anu raja. Dini suba I Agung lakar dicedaya. Nirga Ni Agung lah kesaktian angin amuti. Pang sida ngugang bumi uripé. Nah, jani I Agung lakar mesuang kesaktian. Saat kemarin kuda sampun napak kiri-kiri dengan wano. Lok, ento, jati masih lestari. Ini suba madan napak di tengahing alas wayah. Alas metu gama. Tuh. Oh. Ni puné adané alas ni. Adi cek bet kéné alasé. Iya. Alasé bet. Yén galang lapangan bola adané tuh. Wih, kéwala ada masih luungé. Jedis sasan awaké dini. Né pamadan udara sekarang. Iraga perlu miara udik-udikan. Banyak seger udara. Oh, cek lesan cara di puri, cek tepus, Pak. Wih, polusi, Pak. Yén suba macelep alasé dia sempet. Wih, jedis sasan. Mangkin jedis tangan. Ih, boleh ci, do, do, do. Wih. Kedis, do, kedis, do, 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 do. Wih, kedis apa, do? Oh, madan gelatik. Wih, luung jenang yo. Wih, mamunyi yo. Oh. Tik, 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 tik. Oh. Wih. Kono do, kedis apa do ada do? Beceng. Oh, di dekat di punyan kayu do. Oh, to belatuk ada to. Wih, oh, mamunyi yo, munyi. Oh, tuk, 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 tuk. Wih. Eh, Kok. Itu. Iya, iya. Kita melakukan cai. Yatna, yatna. Yén cai nepukin macan, sing dadi nyambat macan. Oh, dadi ora macan. Tapi. Nah, masih kasepan. Pasal lagi Sang Hyang Surya, ngenawa. Jani ngeter. Injek bulan, hujan lantas. Turun, turun, mati dua kok. Tanduran kok mati. Aduh, aduh. Dados masiosan, mangkin. Jangan dulu. Aduh. Aduh. Pamekas. Ada déwék di padukuhan Panasan. Kéwala sautaning kauripan. Jalanan swadarma. Biasa saka sidang lakar jalanin di déwék. Ada masih melah keneh di déwék, ada di depan. Tur maning asri saja palemahan déwék ini. Semengan mara bangun. Betisé pada mamunyi sahasa nununin bukti déwék. Kéto masih anginé kesisir dini. Rasa genah di déwék. Diastun tuna mata, brana di ada dini di wana. Sari kéwala genah di déwék. Adéng, adéng. Yén rasa rasayang ban déwék to. Miribné suba pasuécan Ida Sang Hyang Wangkan kadi kadi. Apa krana buka kéto? Asing-asing tinandur sarwa mupu diastun. Di déwék nandur keladi kesela. Setata misi aman ajeng déwék. Kéwala. Rwa bhinéda di guminé tusing dadi pasahan. Amongkén jelegané amonto seperti. Diastun i déwék dua buka kéné ngelah somah. Nu bajang mesti somah i déwék idis. Né ba suka kelawan duka sing dadi pasahan. Pan nang ada bubuhan nang duang ukut lah anggona meli pepayasan. Teka uling peken kada nak ngaba gagapan nang bubuh, nang makuh. Kadi rasa tu lah pepayasan noén apa. Eh, Bli. Bli. Bli, apa ada di koran ada? Ada sing, beli orang apa-apa. Cih. Nak jangan beli sesawangan dogén ada beli apa-apa. Eh, Bli, kuping tiang koné bongol. Men apa kedingan Nyai? Man dagang lah gitu. Ya, dagang mau payas dogén gitu. Benar. Dagang aneh. Beli nyelek-nyelekan dia. Yang panas tiang mau payas. Yén suba tiang jeding, nyén orang ngelah. Nasi meli, nasi meli, nasi meli. Yo, les kamen beli dulu. Das gendis kukur kate makan. Jak merunyuh tadi lu. Masih ada kurenan, cek mon. Eh, Bli. Kéngkén kena beli sujadane, Bli. Cepetang lemah nyelek-nyelekang déwék tiang. Jani diajeng dedani. Masih nyelekang tiang. Ibi jukut ané gaé koné sing jauh. Ipuan tabia koné sing lalah. Ipilun uyah koné sing pakeh. Erang lah kurenan begini. Mirib suba buat beli kepunangan tiang. Kanti ngalahin tunangan tiang beli. Uberin tresnan beli. Disubané tiang dadi ngelah beli. Seken, Bli. Dini nyi buka rahasia. Kemungkinan sakit. Pas sing nunggu. Kamu je. Tolongang Suka ngajak biu. Kak, I love you. Pang tawang, Bli. Saya jadi beli apa? Nyesel dia ngalahin Kak Puja. Ini beli laksana. Semua pun beli murah aja dia. Pada semua payah, kenapa kok nak lo, nak biasa? Tidak suka empat beli kurang aja dia. Yén kéné, no, tingkah nyi cang-cang kebes. Méméan, makita nguliang, teman. Nguliang? Nah, nguliang cang nyi ke mémé nyi. Eh, bencok wang kéngkén. Nguliang cang nyi. Petilesan ragané, Bli. Inget-ingetan déwék Bliné. Ngudiang Bli dini di pedukuhan Wanasari. Ngudiang. Ngudiang ada Bli yang tanah. Hah?